kiphon um jing nalai in. Hilanga hin phondoh thei, min hin phondoh thei lou jong um in na. Lamkai ho personal a ahoupi in. Pakai akitepna chu. Ka thupina nit uva pah banga ka dimsah ding ahi ti chu kinepna. Eihon in nahet lou vang uva chu. Phai sunga hi i sopi phabep ho hin. Ipi ham ulta hansan na hin anei uva. I nai thi lou le hoiya kithi dam ta pang u. Ahi chu chu i melmateu phabep hin. Amaho sese chu lungmong in umsah ute. Khai ati diu le ancha anei. Chule, gampumpi a Takalu pa hung nia chu. Ven lungmong in jong mi hijat achel nalai ve ta amusah. Hia chu ipi sei vang uva ajou sei ve. Phai sunga, Meitei hon eimi ho achenpi uvin. Imacha alo pouve. Ven lungtan achel nalai ve ta hilanga khu, amahon step mai na nei da. Koiman kihedoh na. Ahile tu jingkah chu that dinga Meitei sese kitol uve. Sepai ho hin Meitei ho kati, tam behseh katin jou lou ding ahitai. Na hu jou tapouve. Ahilou le ithi le thi tau ta ho mi ho ma ba gari sunga ho le lut ta. Mi haosa te in nga khat pa ding chun ka da la mai man in le lut in ka phone chang pan kila man poi ati. Ahita chu am sese chu sepai ho chun lungset mel a mu uva. Hichu phai sung hitia ho thi lou hi la pu lou. Amen. Akidang e ati uvin, apu ho sepai hon jong kidang asa uvin, ati u jai ti chu. Ahile khat vei nia chu mu athim tan ava um tapoi ti chu na, khat vei ni lha ata sei na. Hiche ni thum na tao diu ahi ti masang ni lha a chu. Mun tina mei ava na va mi asal va jou tapoi e. Mu thim ding ahi ti. Ta chu, long um tapoi ti chu. Long ati u chu, athisa tabanga koi ve ding e. Ancha ding na, mancha ding ja le ding a, athat ding uva. Eiho, adang pati ho, eiho, hiya ati uva, athat ding. Ahi chu ta chu, hiche athisa tabanga ho long jong chu, jan ni le tuni le, khat vei nia na tao nau mi thia ka the e ti. Neocha khat in gel hih ding e. Amen. Chule lam duty post mun mun nga a, ahung lut chun na ja uvin na tiu jan. Thilong na lhoh ding te ding e. Ahivangin ka hu. Ahivangin ka huhdoh pi uvin. Thilong themcha khat bou. Nahon kisah tang nati jeh uva ni ka ngansi le mi nga ha mi di nati ta le. Nahon kisah. Tuni chan a naho ka ngansi uva le thilong na pu jou lou ding. Na tao phat uva na thiu toh long ka the. Ka sei chu. Hichu hi tao na ka. Tua chu i sopi, i pu, i pau Lamtinthang na. Ama a ko a houpi. Nampi mai ni. I song la lhen nampi dinga na, ama, na nampi teu mai chan le. Lunglhadaina le, i phem lungset ina anei e. Mi khat kou ding tai kou sa. Chihna gift ape ta, gift ati sa mai ta, ya chu langa hung kiso, chihna ape. Pathen ka thang. Amen. Pathen in lungset dan a ni to, ni vai nam pumpi angailui ti ka mun Pathen ka thang. Amen. I taonau athon hi pon thasam pon. Hilai mun a taona mei na sumit lou ding. Na thu athisa ahi tan tunia, center langa na thu sei ding ta, nam lamkai len pan kipah tah a sei chu, ka cho hingpi cha mu jeh a kipah ahi, kei cho hing ahi. Kai chance na nei ta ve hing tai na. Tuin na thu sei na thei, na gam mu na thei lou chance, na khang uva na mu ta lou diu kisumit chu, ka cho hingpi chu, ni thum sunga na mitthi uva na cho lou chu. Anu na neo separate kan ti lou jeh chun, ana lungthui uvin ati. Tua separate na thum chu ka pe u le, na kilungkhat nai pouvin, nahon na kilamdoh na hisah diu, kitha kimatna na nei diu na pe nai pou. Lungkhat na hi tiu le ka pe ding e. Ei do ho, ei dem ho, hung u hen. Hung u hen. A kou nalai. Hilai mun a mei na thisah lou diu le. Tunia sanga tam chun niseh a mitthi a Pakai na kou diu le ti e. Hichu keiho duty ahi tapoi. Mitthi a na kou uva, hiche ka sei chu na ngai diu na ve uvin kidang tah na kan toh kit. Hia chu chi mei chu amit louna ding ahi bon che kei vai mopoh na. Taona point pe ding le, lasa ding le, tao ding, hiti ko soh kei u tin na. Jing til jong le pung 10 le kipan u tin. Pathen eipui dan dan a tao khom kit ding kigo u te. Ti hin, Hichun, i taonau ana sana tun, ni vei na tao tauvin kipa min. Tao chilai muna taona mei mit louva, Pakai toh kihou jing uva, i mu, i dei u, i thum u, eipeh na ding tao te. Tunin i sopi ho lung tampi Pakai in eihuhdoh pi uva. Hilanga duty post mun nga hung lut ho chu, i hon mun nga hung lut ding kihelou, aman ana sei masa. Thilung tampi pu ding ahivangin, ni ni seh seh non kisat uvin kati le, na lal dan dan u chu na thichap ding sa le. Long li long nga na kijam le. Ngansi thei na hi ve. Ngansi thei na hi ve. Dem dem jong le han ngansi thei hilou. Hijeh chun, Pakai ka kipah e ti. Thilung toh i mitlhi u he jin kipah. Adan chu i hon i helou, mithi chu kipah u ahipoi. Mi som bou athi ti hi jouse tampi tah athi dan. Thilung ni ahung lah nauva tampi akap hi dan chu ho bol ho le vang chu hedoh le kipana le poi live ahi na. Tua hi thaset um dan na live jong i mo bol talou ding. Meitei te kikhot jo ma, tuni taona san Meitei in donbut thei u chu na. Phone choi kitup lou te. Ipi dang a Pu PS Houlim chu tuna la don ta in chu ti gol ham kati. Ka la ro lou te kati. Iti dang a Meitei te kom chu hung chat chat hi lou. Ei mi ho a hi lou, ei pau hi lou. Ipi dang a phone sa ong. Ipi dang a taona manga khu a phone noi a phone na sia gam le le message na thot ji ong. Ai chu chu hung dau han kati. Lungna va thana ngam tai tai kihoulim thei lou ham kati chu. Ka lunghang e kei hi. Amasa chu ka lunghang gate ka kha chu koima lutsah ngai ka. Taona ka kha nei pho ke. CID ana ka kore an tia, a khot ka mat man. Khoti lou le, a kap man di cha lou. Hitabang mi tia chu hiu chu. Tai sing lang lhut kit ta ve tau hen. Mithi kipau hilou pi chu le. Jani khat vina chu tam thi hi a dan. Tuan lung som bou thi ti chu hilou dan. Hijeh chun tua phai a an chah sese ne ro tao te tua. I sopi teu ne dinga chu la Pakai na. Na tao jiu va ka hu do na. An tuan hi a wan nang. Hile a lunghang di bang a kipah di bang. Kiho kitao e, na ho tao e, pui ti kiti bou chu mi ho chu. Henge ka kipe kiti hi ve ta. Ani ei lai ka ban, riang khat khu khat na Pathen na kitonga. Ate, na, Singkhulam te ministry kho mo kiti thei chu la. I ho houbung a ministry u, i ho khua a ministry u ati lou piu chu. U Singkhulam te ministry kho mo ti te. Ai ti te chu hi bo. Ata chu kiho ka kitao le, na ho lai tao ja chu so cha kai bo ta lunghang jong um te lai. Avanga Pathen in na taona ve na sopi te ka huhdoh pi ve. Hiche chu thil kidang tai de na ho dingin. Na thu thi ai tai chu. Sei lou dinga. Amit Shah le Biren hoi kitho va su mi ta chu. Tunia hing doh. Hiche Pu PS in thu hingin. Lekha kipilut thei tan kila. Hilanga hi message na na thot va, separate imu tauve na na tiu le. Group jouse gam jouse na kithang pai pai. Taona muna hung hon an thot he tiu chu. Ai la chu ta ka chung thu kisei tu cha dan na lou a phone a kiboi ta. Pu PS in separate imu tauve ti lou pi. I sei theina le chance i nei. Lekha pi lut theina ding chance i taonau jal a he ta taona jal a phone hi bou chu. Politics a tiam khat na khat te he na lunghan na da phone lou pi chu. Mizoram langa man an phone lou ba. Tun Meitei hon hedoh le hung thangtom ding, hung hakap diu, center langa suboi diu, hala ro vin tai ni la no kheo. Hala ro lou de ka. Asiam poi ka. Taona ga si pira ki im do. Di ho mu gua na tong de ge do. Ni thum sunga result ka pi nei ba ta ei pi ta jong i sei. Thilong tampi toh na mitlhi u ka lheh in, na thu athisa ka choh hingin. Hichu chu ni thum na taonau. Lin val ta chu. Taona mei va na sumit lou diu, na tao jing diu. Lungkhat tah na tao a ka lung alhai a le, na thu mu na mu na diu. Kin chance ka nei a. Thim ho jong, ahung khih lha ding, akiho ding, ka khut na le. Hia chu, Pathen koma kipa thu sei tin. Thao mei amit louna ding alen leu pan lau. Na, jing teng jong le, nang kei kou chu mam pon. Tom ngai a mitlhi seng nom jousen tao khop kit. Dol hang jong le touna na kili tao te khop poi. Pathen bol u te thupi bang um leu hen. Pakai na chate taona don lou a koi lou. Ni thum sunga i taona aloupi behseh na chu live kibol. Phone a tuna live a hung jao chu mi 10000 val ahi. Eiho kikhom doh chu mi 3000 ahi ati. Hiche bou chu kikhop doh nalai ve lak lak ihi uvin na. Hijeh a chu live a kipe chu taonau ga chu ipi ham ta. Mi jouse lungdong dei jeh chu ta chu seidoh lou thei lou isei uve. I thu thisa eicho hing diu chu eiho dinga thil mantam tah ahi ta. Lung tampi na mitlhi toh kalheh tai. Hiche teni chu ni thum sung i taonau a kalheh pi dei ve ti. Hiche chu asei, isei sual teng le ti chun sei u tin na. Hat de, sei ding dang nei lou, sei sual kit na tina, hello ho ko min jong. Ahung lou ho tahsan lou na, he na, he no ma. Kithu ma. Nu ching lam ko ma na chi na ha. Hin dong to nang be. Atahsan lou ho, ko na tahsan ho, phone in bol sa. Ko nan do sa mo ka tila, ka biang ba tahsan lou ho he ta. Sei pi pi ngai lou pi cho. Atahsan do si. Atahsan lou le lai a hung ho hi pi thum tam ta hi na hi no wa do a do. Tu ka sei pi da kum. Ne het nom le mi thai chang khat kisoi ve nang chi ding ti ding la. Ne nom na nu te wa kiko thum lo mu ta cho. Tahsan le tahsan lou ja kiko to wa. Te ho hi ho ho bu nga ho la nga ban te tha mi mi to kha ne. Ama ni mi ta kinai ti wa tu na ta chung thu sei. Asi lou pi chu. Amol pi hon jong amu chit jeh a chu, athi ho dinga chu mu chu hah ding. I boncha in kipa thu sei u tin na. Insung langa lamkai ho, ipi ham ahoupi ka chule ho het thei hita pon tin. Pathen ka kipah e, ni thum sung i taonau chu. Na lung oi na mo. Neo na sa va. Kipa thu ka sei. Separate ka pi tau ve hin te lei kichop diu ya. A jing le thi diu ke diu chu. Tuibong la hon, quarter la hon khat diu, quarter la hon, Songgin la hon khat diu, kidal to diu ta. Na, kei jong ka lungthim si chule, separate a kimu mu le, neo pi khu, chu kidal be, service a mu lou le, ka lungdam hi. Kuki Inpi a chu kidal a khat lou, pong pong le. Na, kichi di chu ma khu. Lekhabu khat choi thei le le, ni hai ka ta chei to cha na. Lipstick nu san pale a. Ai tabang a chu bon uva chu. A separate ni ni pha uva pa nai bui ga mu ta. Ya chu Pakai nei pi nai lou ding. Ai vang hiche thu jong chu thi hita ya tuna Pakai nei cho hi. Chance i nei. Amen. Chance nei sunga kipa thu sei tin. Taoseina le kikhenna ding keiman taona mang kating. Jing teng le phat chan Pathen koma taona nei kitao. Tao khom. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kipa ve Pakai. Ka taonau nei donbut lou tampi kana lungmong mo. Ka taonau na sa lou tampi kana hasi. Oh, ipi ka nei sei pi jong. Ipi nei seipi ding ham ti ding, kam ka ding ding, ding ding tak ka na ngau. Hepa tuni bang chun. Phai sunga ka nam mite um ho chu, athi gam tai kiti la, i kati ta di vem o. Tho jou pouvin kati Pakai. Hahgaina nung nei vin kati Pakai. Separate ka thu. Phai sunga u le nao tampi um nalai chu iti ba ka mu thei diu ham, iti ba eipeh diu ham. Tunin taona khatna a kihal pol louva nei suhthengpi jeh un ka kipat nang kan thangvah. Thijin ko um louva dama na puidoh ka het in ka kipah e. Chule ka gam thu, ka nam thu, ka khankho diu thusim. Sei talou dinga lekha kipat kia kipai mang gam ta. Tuna nangin koi ham keiho dinga na jah ka he nai pon. Nangho dingin mi khat ka jangin na thu ka pohdoh sah e nati. Na thu ka chohingpi ta hiche chu. Ni thum na mitlhi u chu he nati. Hepa ka kipah uve. Hepa ka kipah uve. Kum 10 a jong kisei talou ding thu. Tuna nei chohingpi u chu ka kipah uve. Mai le ma lolhinna le na dei u ka pehna dingin ka thupeh ngai uve. Ka lhacha hon, eidoh hon ngau uvin, ka koma hung uvin. Ken phatthei ka boh diu nahi nati. Na aw hi iti ka ja u tam, thilha hon ka ja uvin, ka boi tauve. Ka khankho diu le, ka hinkho diu le. Ka lhagao chu thilhan khohsah pon tin. Boi jong hin boipi pon tin. Tuna Tuna na o thilha o ja teitei ho chun, o thilha na ja hin katin kagel tauve. Kan taopi uve Pakai. Na o dih tah hin jasah in lang. Ka nam u ka dam gangchal na dingin na lungtah hon suchim in lang. Lungkhat a nang ka houkhom na diuvin, o ka mihinau nei suhmil peh uvin lang. Ka nam sung uva hung vaihom in ti. Kipa thusei in thangvah in mi hijat te, tuni jan a nangma in kong kan um. Ka hinkho a um a ka dam nau le, jing teng jong a nangma kan houkhom kit in. Na lung ahile, nikho pha neipe kit uvin tin. Tujan ka kikhendoh na diuva ka umna cheh, ka lupna cheh, in mun ka lhun kah nei umpi. Na lungsetna na nungma na thu ahile dam a eikimuto sah ding. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen. Nabonchauvin mangpha uvo.